Pag ikaw nagkagaw sa Senate, buniyon ka na. Magandang gabi sa inyo, mga Kaslan TV. Don't forget, like, share, and subscribe. At pindutin ang notification bell para palagi kayong update sa panibagong video namin. So, ang tataramon namo ngunyan ay ang Digdi sa Bicol. Digdi sa Bicol. So, let's start. Ikaw na muna. Ay, ikaw na muna. So, magsabi. Digdi sa Bicol, pag matabaon ka, masiba ka. Digdi sa Bicol. Digdi sa Bicol. Pag buntis, ay, pag busog ka. Digdi sa Bicol, pag busog ka, mabrus ka. Mabrus ka. Digdi sa Bicol, pag naputol ang tsinelas mo, itugbong mo. Digdi sa Bicol, pag may kaibigan ka ring mga babaeng mga barkada mo, bata mo na. Digdi sa Bicol, pag mig-ayat sa tanom, di na magpakaram sa tagsadiri. Manaban ka na. Digdi sa Bicol, pag mataramon ka na, matabilon ka na. Bicol, pag inurop mo yung sentabo ng barkada mo, hindi na makababalik. Sa Bicol, pag nag-makeup ka na, pag nawara na ang makeup, ganay ka unggoy. Bicol, pag ikaw nagkagaw sa Senate, buniyon ka na. Sa Bicol, mayaman ka na, nangungutang pa.